di hamuna amana minanami ruas ni huriata soso-soso ma di akapunguan kur anon adorang so di pasahat sunggul-sunggul di partang yang anon pinasahat ma kur ina pari Kamis ni huriata dung sipul sunggul-sunggul anongan pinasahat ma partikian tukur ama Immanuel songodima soso-soso dihami atong masuk mahita di acara pertanggian pasion apa dua honon parjoloma martang yang nahohom hita di bagasan rohat tabe martang yang nahohom mahita. Marede mahita. Puji Allah
mar hite-hite guari debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di purbadia nama no palangit dohot tanoon. Amen. Songon pakaholongina diaka na di ibana na di portibion, lao songonido di haholongina sida, ro di ujungna hosiana martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung, na mandok muliate mahami tuho sian nasa rohanami, ala dilehoko anakmu nasasadai tuhamatean humokop hami, asa unang mago na porsia di ibana, alai asa hangoluan nasa lengilengna di nasida, tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hatigoran dihami, saise sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humokop hami, say paeleng mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham dihami, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Mari demahita. tatangihon ma udutni partinaunan Tuhan Yesus adorang sosahat tuhau pinarsilangi tong donian ujung ni anak ni jolmai song natar surat hian alai marjia dohalak
napasahaton anak ni jolmai tagonan unang ma sanga tubu ibana tuha sianganon alai adong ma sada sianaka sisian nai nahudul jumonok tu ibana haholongan ni Jesusi ima dihilap si Petrus jadinin nama mandok ibana sukun ma ise nadidok nai jadi dipajonok ma tulabung ni Yesus madok tu ibana Tuhan ise gabi dia lusi Yesus ma ia tusi hulehon nasa topik na husornoponon ima ibana jadi di sornopon ma satopik dilehon ma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon jadi dung diboduti dibongoti si bolisima ibana dungi didok Yesus ma tu ibana humatop ma ula si ulaonmu asadung di jalo si Judas nasatopiki pitorlaho do ibana tu belian alai borngin ma ujui jadi dinamangani nasida dihidat Yesus ma roti dipasu-pasu ma diponggoli ma jala diparlehon ma tua kasisiana huhut ma didok jalo hamu pangak kamu dagik kudoon dungi dihidat ma panginumani didok ma mau lihate dilehon ma tunasida huhut ma didok sude hamu manginum siani ay mudar hudoon mudar parpadanani na niusehon humokop torop bahen hasesani dosa alai hudok ma tuhamu na sotu pabe inumoku olat nion sian parbue ni hau angguri sahatro diari sogut disima inumoku nai baru rap dohot hamu di harajau ni damang mare de mahita adong dosa ada muai di nama dosa ini masai dengan domuali pasona rohani ai wana badiai imani Jesus disesado diasai dibuat sakit ai mudahnya itu hatai domuai sito turus digolgatanoi makoko kitao. jadi dung dede honasida ede puji-pujiani ruar manasida tu dolok jetun disima di dok Yesus tu nasida saluhut dohamu naing targasip mida au dina sabor nginon aina tarsurat do lobutak kuma parmahani gebe marserak ma biru-biru nasapunguani alai ninna si Petrus ma mengalusi ibana agia sude nasida targasip midaho anggoau nasotupa targasip alai nina Yesus ma madok ibana oh Simon Simon nunga dipanggido si bolis naing segaon na hamu songon dahanon alai au do manangya kokko
unang mitok haporsion mi. Jadi dung mulak sogot roham pargogoy ma rohani akka ha anggim. Ala ini nasi Petrus mamandok ibana. Tuhan, nahobas doa mandongani ho tuhurungan nang tuha matean pe. Ala ini na Yesus ma. Hudok ma tuho Petrus. Dang martata huak manuk saborginon. Sojolo tuluhali sodohononmu. Naso tinadam au. Mare de mahita. Sahat ma Jesus rap dohot nasida tu sada porlak namar goar Getsemane. Jadi di dokma tua kasisian nai hudul mahamu jolo dison saleleng disan au martangiang. Dungi ditogihon ma si Petrus dohot anak ni si Zebedeus na duai. Dungi gebe marsak situtuma ibana jala bobonosan. Jadi di dokma tunasida masai marsak situtudo rohaku
hirana mate do dison mahamudungo rap dohot au dungilahu maibana sautik tujolo dipatukap mabohina tutano martangiang nin nama ale amang namun natarbaen salpuhon ma si inumonon sian au alai tahe unang marguru tu rohakku rohamdo dugi mulak maibana tua kasisianna jalatar podom nasida didapot jadi dok Yesus dang margogo hamu hape dungorap dohot au nanggo sangobas dungo mahamu jala martangiang asa unang hamu bongo tu pangujunan ay nagirgir donian to dii ale galedo ia daging mared de mahita lahoma ibana padua halihon martangiang nin nama ale amang molo sotarbahen salpuon daikon huinum sai saut ma lomone roham dungi dinaro ibana tarpodo musema sisian nai didapot ay masai dok do salipon nasida jadi tadikon malah martangiang patulu halihon mandok hata odeng dungi didapoton mamuse akasisian nai jadi didokma tunasida datan muna dope modom dohot maradian nunga dapot tikinan waeng sahat ma anak ni jolmai tu tangan ni pardosa hehe mahamu laho mahita di nungaro napas hatonau alai diboto si Judas parjehido inganani ay jot do marpungu Yesus tu si dohot akasisianna ia si Judas diarahon maka soldadu dohot akan aposo ni situani malim didapoton matusi matat sulu-sulu palito dohot si jata diboto Yesus do saluhut naneng songgok tu ibana jalaruar maibana didok matu nasida ise do na jinalahanmu gabe dina nasida bangalusi ibana Yesus halak Nasaretido dungini na Yesus mamandok nasida au doi ale dohot do si Judas si parjehi jongjong di labung nasida asadung didok tu nasida au doi sumurut manasida aka martinggangan ma tutano dungi diulahi mamanukku nasida ise do naniluan muna
Jadi didok nasida ma Jesus halak Nasaretido. Dungini na Jesus ma mangalusi nasida. Nunga hupaboa tuhamu au doi. Asa molo au dilului hamu loas ma laho akaon. Aina ing jupang nanidok nai. Dangadong nama go hubahen agia sada sian akan nilhon mitu au. Alai nunga di pabotohon parjehian partinadaan tunasida ai didok dok. Ia inahu umma ibana mai ima takup hamu. Asapito ridapoton ma Jesus didokma tabi diho guru laus di umma. Alina Jesus ma mandok ibana marhua hotuson anggia. Oh Judas pangumaun do HP di baheko pasahaton anak ni jolmai dungiro manasida dilaluhon ma tangan nasida tu Jesus manakup ibana. Mari de mahita. Adong masa dasian akadongani Jesus mangalaluhon tanganna disitak ma podangna ditapulhon ma tu sahalak na poso ni situani malimi dipisikkon ma pinggolna. Jadi didok Jesus matu ibana pasarung podang mi aina mamitak podang magoma bahenoni podang. Aina sotar bain audo di roham mangido sia damang asa dipadiri diau sonari lobi sian 12 loksa suru-suruan alai songon dia ma disi saut hatani surati nama dok ikon masa do nasongoni ujui ma di dok Jesus tuakana toropi hira na dopak panamun do hamu hehe marpodang jalam merlubut-lubut menakap au. Ari-ari doau nian hudul mengajari di bagas joro suadong ditakup hamu au. Alai nama sado sudenaon asa jupang hatani akka panurirangi dungi ditadikon saluhu tisianima ibana laho maporus dungi ditakup akka soldadu dohot iduk nasida rodia kana poso ni Jahudi ma Jesus jala di ihoti jala ditogihon maibana jumolo tu si Hannas ima si matuani si Kayapas si tuani malim dina satauni
imasi kaya pas nong madok tua ke Jahudi dengganando mate sahalak humokop bangso ala dihiton si Simon Petrus do sisia nasadanari ma Jesus nama sita dado sisia nasadai dohot situa ni malimi jadi bongot ma ibana rap dohot Jesus tu alaman ni malimi tabegema edi puji-pujian sian korina para hari Kamis.
Sunggul-sunggul di pertandingan pasion paduahon patupau ni Huriata do pertandingan pasion na patuluhon di hari Kamis 17 April 2025 masuk pukul 10 sia bodari di Garejaon asa Roma sude ruas ni Huriata mandohoti pertandingan pasion na patuluhon Jalan Amarkor di pertandingan pasion patuluhon hobar tutik ting ni Huriata di minggu nasalpu ima kor naposobulung dohot kor gabungan kantate dio songoni masunggul-sunggul di pertandingan pasion na paduahonon sonari tabegema edi puji-pujian sian kor ama Immanuel ni Huriata.
Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami para siroha. Mulai ate maro hanami diho ale Tuhan. Ala dinggan ni basam dot asin roham dihami ruas ni huriam. Di luas ho dope ami ale Tuhan mangula akaulon nami namaragami. Terlalu bima ale Tuhan di bornginon. Di luas ho hami bongot tu bagas joromon ali Tuhan. Patupahon pertangyangan pasyon na paduahon. Imana pasunggul hon nami ali Tuhan di sitaunommu na doki. Nagabi terpajar do ali Tuhan manesa dosa nami di hau pinarsilang. Asi maroham ali Tuhan di ami jolma pardusaun. Tuhan di bata Jehovah amanami. Nuaing Tuhan. Nama kilala dohami di setaunon mi. Dibaini ale Tuhan lampatugu haporsiaun nami. Asalam tang haporsiaun nami le Tuhan. Memuji pasangapon guarmu nabadiai. Ale di bata Jehovah amanami. Nuaing pe Tuhan. Nuaing pasaton nami ma tangyang pangodionon nami di bornginon. Jumulo mahami urasi sian haduson nami nagudangi Tuhan. Asa tamahami majalo tuadupanmu. Tuhan di bata Jehovah amanami. Wadiho kami Tuhan sude ruas ni huriam. Ruas ni HKBP Yogyakarta. Sian horong na met saat rodi na magodang. Sian sudut na poso saat tu nama tua. Ramoti male Tuhan ruas ni huriami. Asa di bagasan hai pason ali Tuhan hami madala ni ngolu-ngolu nami si ganu pari. Tarlumubi male Tuhan di akayanakon nami. Na di bagasan parsikolaan sian tingkat TK sahatu perguruan tinggi. Lehon ali Tuhan di nasida habisukon habis taron. Asa buhay nasida Tuhan mangiuton parsikolaan nasida. Parsajaran nasida Tuhan mangalului akan napinarsita ni roha nasida. Tuhan di bata Jehovah amanami. Ramoti male Tuhan akka ruas ni huriam na mangalului parkarejuan na aguan parkarejuan Tuhan. Patudu parkarejuan na tamatu nasida. Suang soni ale Tuhan di ruas ni huriam na managam akalas ni roha. Urat na tugu di tonga-tonga ni rumah tangga nasida Tuhan. Pasahat man tu nasida Tuhan asin rohami. Marhite-hite anakkon na pinarsita ni roha nasida. Suang-suang le Tuhan di ruas ni huriam akka ama ina nami nang lansia. Na tua-tua nami Tuhan. Nasipatagalik daging na. Nasipatagale pamatang na Tuhan di hatuon na. Lehon gajang ni umur hai pason tu nasida Tuhan. Asa tongtong na tua-tua nami Tuhan. Buy maneng ako kami akka yanokon na. Jala maneroy hami akka sudut na uposo. Tuhan di bata Jehovah manami. Ramoti ma Tuhan akka parhalado di huriamon. Sian pangula nagok tiki. Akka situa akka pangula partohonan dohot naso partohonan. Ramoti Tuhan akka padita nami na makubasi huriamon HKBP Yogyakarta. Leon sada ni roha do dame di nasida Tuhan. Ramoti ng keluarga nasida. Parbisuki parsahalay amanami Tuhan. Pasahat ton hatam babaritahon hatami tutonga-tonga ni huriamon. Saksuani mahami sude akka situa ni huriam na pinakkem makubasi di huriam Tuhan. Lehon hai pason gugo di hami Tuhan. Asa buhay ulaw kami tohonan na ujalo hami di bagasan hai pason do las ni roha. Tuhan di bata Jehovah amanami. Wodi ho kami masude saluhu na ruas ni huriam male Tuhan na tongon di bagasan parsahiton doho pemulihan. Amanami situa TP Silitonga
dohot amanami MP Purba na di bagasan pemulihan stroke. Homa ale Tuhan na mga lehon di nasida hay pason marhite-hite ubat dohot agka parubat na manangani nasida. Secara khusus ale Tuhan wadio kami tutanganmu na badiai. Boru ni Huriam, ruas ni Huriam Tuhan. Yeni Angelita si Marmata dohot Florencia si Marmata. Na di hari Minggu nasalpu nasida mengalami kecelakaan ale Tuhan. Tongon di bagasan perawatan doa pemulihan mengalami cedera patah tulang di pergelangan na Tuhan sosong ninang di bahu. Napos doranami ale Tuhan hodo padaoni di akan amar sahit leonomu hamalumon tu nasida Tuhan. Asa marhite-hite akka ubat do parubat na pinakke nasida Tuhan. Buy dalan ni hamalumon marhite pasu-pasu dohot asi do olong ni roham. Songsoni male Tuhan diinganan nami Yogyakarta dohot negara nami on. Tuhodo pasaton nami sude ka pemimpin di negara on ale Tuhan. Sian tingkat na tibo sa tu tingkat yang lebih rendah. Asa leonomu habisukon dohot parsahlai nasida Tuhan. Asa boy nasida mengaturkon akka keadilan na boy gabe dame di tonga-tonga ni negara dohot di bangso namion. Tuhan di bata Jehovah amanami satokin nari pele Tuhan naing tangihonon nami mahatami sian na posom. Ukap maroha dohot pikiran nami majalo hatami. Asa unang holan gabe si panangi-nangi hamili Tuhan. Asa buy hulaw kami hatami di bagasan ngulu nami si ganupari. Dinamulak pe hamile Tuhan sian tonga bagason rap dohot ho mahami Tuhan. Pataru hami di bagasan tanganmu na badai. Tugu-tugu hamile Tuhan buy sahat kami di bagasan hay pason pajupang do keluarga nau topot kami di ganup inganan nami. Om matang yang nami ale Tuhan nau jalo hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asi maroham di hami. Amin. Mare de Mahita.
asini roha madihamu dohot dame nasian Tuhan de bata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Horas madihita hamunaka manami nanami rodia kang ginami remaja na posubulung di pertanyaan passion na padua hon di bornginon hatani Tuhan nasahat dihita tarsurat sian Evangelium Yohanes bidu sapulusia di ayat 25 ro di ayat 27 songonon ma hatana dungi jongjong ma di labung ni Yesus na dihau pinar silangi inana dohot paribanna dohot si Maria ni si Kleopas dohot si Maria Magdalena anggo Yesus dung di ida di si inanai dohot sisian haholonga dari Yohana di labung na di dokma tu inanai di ma inang anak mi dungi di dokma tu sisiani di ma inang mi. Jadi olat ni ima di jakon sisiani ibana tujabuna ima sahati turpuk hamwaka ruas ni huriata partangyangan passion laho manungguli rohatta do mangauhon asa tapakilalahon bohado tutu partinaon nani Tuhan Yesus laho sahat Tuhan matean bohado partinaon nani Tuhan Yesus laho majalo mahkota duri laho dileai dohot akka namasa marhite akka soldado ni Rom marhite akka halak Yahudi nanaing pasahaton ibana Tuhan matean. Jadi ima ulau nihita di pertanyaan pasionon menungguli rohatta do hamwa kamang hamwa kenang remaja na posubulung bagaimana kita merasakan penderitaan Yesus. Memang kalau kita membahas tentang bagaimana perasaan melihat penderitaan Yesus atau dalam skop sekitar kita, bagaimana kita merasakan penderitaan orang lain, tentu banyak jawaban. Ada yang sedih atau ada yang menangis. Ima guarna bersimpati sian hata sun dohot patin sun bersama-sama patin sakit. Jadi maulo bersimpati hita tujolma baboa na bersama-sama do hita makilalahon parsahitonna manang na didokna berempati turpukon taida ma simpati dohot empati ini Maria inani Yesus mamereng anak na siakangan sasiktong na borat do menjami tahonon hamwa kadongan buasa borat ala ikon di uhal ma ikon digali songon dia do pakilalani si Maria na toras ni Yesus na madubuhon ibana mamereng anak na dihau pinar silang. Bagaimana perasaan seorang ibu melihat penderitaan anaknya yang tersiksa bahkan yang sekarat yang sudah berdiri tegak di kayu salib. Borat do menjami tahonon alaikun dijami tahod do unang majo sekarat mamereng dak danak harumar sahit pedak danak niba anak niba itor humalaput do bohado baenon telepon dokter laut rumah sakit nion Maria mamereng Yesus ngasongoni mermudar bohina sude
Godang aka penafsir madok molo di rohani si Maria madok unang ma Yesus di si au nama au ma janganlah anakku yang sakit, akulah sebagai ibunya. Ima pengorbanan ni si Maria sebagai natoras. Oh anakku, biar ibu saja yang merasakan penderitaanmu. Karena begitu perasaan seorang orang tua melihat anaknya sakit. Ima posisi ni Maria ina ni Yesus manang natoras di Yesus sonari posisi ni Yesus songo dia do posisi ni Yesus sahalak bawa marumur 30 tahun dari keluarga yang sederhana yang amat mencintai keluarganya, sedang sekarat di kayu salib di depan mata Yesus, melihat ibunya sedang tangis, beruraikan air mata yang sangat banyak. Yesus di atas kayu salib itu melihat ibunya tak berdaya, melihat ibunya dengan hati yang remuk. Jadi tadi saya membawa kita melihat dari perspektifnya Maria, meskipun yang saya gambarkan mungkin sangat-sangat sederhana. Sekarang saya membawa jemaat dari perspektifnya Yesus, jauh di luar kata sempurna yang saya jelaskan tadi. Seorang penulis termasyhur yang bernama Rudyard Kipling pernah mengatakan begini, "It's is it's, wets is wets, they can never meet." Timur itu tetap timur, barat tetap barat, mereka tidak akan pernah bertemu. Dalam tulisannya Rudyard mengatakan begini, sekiranya aku digantung di puncak gunung tertinggi, sekiranya aku dibenamkan, ditenggelamkan di dasar laut yang paling dalam, siapakah yang sayang, siapakah yang tetap setia mengikuti sampai aku ke tempat itu? Jawabannya hanya satu, ibu saya. Bayangkan, sekiranya saya digantung di puncak gunung tertinggi, hanya satu orang yang setia mengikuti aku, itulah ibuku. Gok aka penafsir dung dijaha syair ni si Rudyard Kiplingon itorhonama turpuk jami tahun hirasongoni ma pakilalani si Maria mamereng anak hasianna ima Yesus. Cinta murni seorang ibu seperti itulah yang disajikan dalam teks Yohanes 10 ayat 25 1:20 itu. Fokus mahita di belot na tebal, dima inang anakmi, dima inangmi. Ahama hira-hira pangatusioni ayaton hamwa kadongan. Buasa pola boy dohononi Yesus, hape nga sekarat ibana, tokinay tos mahosana, tolap di ibado madok, dima inang anakmi, dima inangmi. Alam masuk doon hataon 7 perkataan Yesus di kayu salib. Apa kira-kira maksudnya? Yang pertama, nang pedi hau pinarsilang Yesus, hudok masalinay nang penunga sekarat Yesus, alay diingot ibana do omakna. Bagi Yesus keluarga itu penting. Itu dia yang pertama poinnya. Bagi Yesus keluarga itu penting, dan mengingatkan kita jemaat HKBP Yogyakarta, keluarga itu penting. Taingot be makayana kota, taingot be ma keluarga ta, rikot doi HP di pasahatu hata tuhita. Imana parjolo.
Napa duahon ternyata kematian Yesus, penderitaan Yesus memutuskan syarat bersaudara tentang sedarah dan sekandung. Buasa di pasahat Yesus Maria omakna tu si Johannes. HP suadong hubungan mudar, tidak ada hubungan darah antara Yohanes dan Maria. Berarti kematian Yesus memutuskan syarat bersaudara tentang sedarah dan sekandung. Artinya sudedo hita namar pungudison marhite mudarni Yesus, kita sudah disebut sebagai saudara. So sarupa pe margat taham wakadongan, dalam Yesus kita bersaudara. Kematian Yesus meluaskan makna saudara, tetap saudara, walaupun tidak ada hubungan marga. Yesus ingin mengatakan bahwa kalau cakupan skopnya sekarang semua kita adalah bersaudara, berarti naing ma si Johannes si siana hasiani Yesus, maka holongi o makna ima si Maria, saling memperdulikan, saling menjaga, saling mendukung, saling melindungi sebagai ibu dan anak itu. Makanya di ayat 27 dia olat ni'ima dijak konsisiani ibana tujabuna. Jadi dipaingot Yesus maha holongi ma omakku. Dijakon si Johannes sima omani Yesus, aku titip yani na Yesus manakingan. Saling memperdulikan, saling mendukung, saling melindungi. Jala ima naikon tarida di HKBP Jogjaon hamwa kedongan. Kalau ada yang jatuh, jangan ditimpakan tangga. Perkataan yang sering kita dengar, sudah jatuh tertimpa tangga. Ya kalau sudah jatuh jangan lagi ditimpakan tangga. Topang dan angkat. Karena dengan demikian keluarga saling menopang. Tak kenal sekalipun, kekristenan saudara harus terusik ketika ada orang yang meminta bantuan. Ima naboy tatiop hamwa kadongan di partengan pasionon. Sohutadda pehalakan ale mau mengido bantuan do. Sodong pehubungan mudar manang marga mau mengido pangurupiod do iko do urupan. Jadi denggando di patu pahuriata marsi jalangan mulak parmingguan. Sohutadda pe marsi jalangan ma, apalagi nanti nada muludang di jalang bohama majemi tahun terpukon maul majalang bakkoro hana majalang bakkoro hana marsi pakulingan hamua kadongan sahuria naparpudi mohon secara teologis tabereng ma buasa maholan 5 halak na jongjong ditoru ni silang ni Yesus. Tetong manakingan di ayat 25 akaise manakingan nahot mamereng Yesus di haupinar silangi inana imasi Maria sada paribanna 2 si Maria ni si Kleopas tolu dungi paupaton ise Maria Magdalena ise parpudi Johannes suku-suku di dia masuk Petrus HP tolu do murid di Yesus, murid yang dikasihi Yakobus, Petrus, Yohanes. Di mana yang 2 lagi? Kemana si Petrus? Kenapa yang hanya 5 berdiri di bawah kaki Yesus?
Kemana si Lazarus? Padahal sudah dibangkitkan Yesus dari kematian. Kemana dia pergi? Kemana lagi semua muridnya itu? Kenapa hanya Yohanes yang tetap setia berdiri di bawah kaki Yesus? Tahukah kita? Bagi orang Romawi, siapa yang melihat penjahat yang mati tersalib, yang masih ikut di bawah kaki orang yang mati tersalib, yang notabene dicap oleh orang Romawi penjahat kelas kakap, berarti dia ikut juga dikategorikan sebagai penjahat. 5 orang yang tetap setia berdiri di bawah kaki Yesus, dia mau terhisap, dia mau dituduh sebagai penjahat kelas kakap hanya untuk Yesus. 5 orang yang setia berdiri di bawah kaki Yesus, dia tetap setia meskipun banyak orang menghujat dari luar sana. Dohot doharoha penjahat si Mariaon buasa ai hot do ibana jongjong dituruni silang ni Yesus parjahat do HP si Maria. Dia mau dihina, dia mau dikucilkan hanya untuk Yesus. Nuaeng soso-soso madihamu ruas di HKBP Jogja naro di pertengahan pasion padua honon. Rasa sayang kita kepada Tuhan, ketika menerima rasa sayang Tuhan, kita akan siap menerima konsekuensi apapun sebagai orang yang telah menerima keselamatan itu. Jadi jangan malu menjadi pengikut Kristus. Mari bertahan sebagai jemaat HKBP Jogja. Bertahanlah, berdiri di bawah salib Yesus. Jangan pergi dari situ. Bahaya sekalipun mengancam hidup Anda, pistol sekalipun di sini, kematian sekalipun ujung langkah kita, alei hanguluan nama noktong do jabar ni halak naulu meniup haporsion namen besok nama godok-godok ikosongon itu hama kedongan. Itu pertanyaan teologis, kenapa hanya 5? Benar juga ya, mana yang lain? Ternyata kabur semua. Petrus ya begitu dia, katanya murid dikasihani, kabur juga dia. Gak mau dia bertahan di situ, gak mau setia dia. HP gudang nih, naki kengat aja kan? Alai anggo au, wah, nang Peter gasip halakon sudi alai anggo au, beima, belgedo padohanna, alai praktekna dangadong. Alani pertengahan pasionon poin na terkakiron hama kadongan. Mari tetap bertahan di bawah kaki salib Yesus. Amin. Martai mahita. Mau lihat tema di ho Tuhan. Nunga sahat hatam di hami. Di bagasan Kristus sudedo hami keluarga di HKBP Jogjaon. Nang pe dangadong hubungan ni parmudaron manang marga. Nang pe berbeda luat, berbeda pamikirion nang status. Alai di bagasako Tuhan sada dohami. Alani ikut do di pertanyaan pasionon hupa tuduhok kami nasa pakilalaan na saparti naonan sada hami saluhutna di bagasan las niroha, di bagasan habot niroha, di bagasan arsak niroha. Tuhan anggiat matutu setia hami hot haporsio nami jongjong ditoruni silang nabediai nang peragam ni akka parukilon nang peragam ni akka boba na dokdok di tonga-tongan di parkarejoan na olora laho badau ho kami siako
alani ela di portibion, ikut dohami hot manoktong, ikut dohami Tuhan gomos maniop haporsion nami. Tuhan pasu-pasu sudir wasmon, anggiat pertanyaan pasionon, huingot hami tutu, belgeni holong ni roham, naung mangalehon, mudarmu naung durus di hau pinar silangi, pelua hok kami halak pardosau, ramutanmu musudia ka parkerejuan ruas di huriam, ramutanmu sudia ka namar sahid, ramutanmu sudia akena konami, sikola minggu remaja na posubulung di parsikola anna di parkerejoanna, ramutanmu nang sude aka keluarga natongon mengadopi aka parukilon. Jaloma Tuhan tututang yang elek-elek pangeduan nami, marite Yesus saya martangi yang mulia tema diho. Amin. Mari de mahita uhut tapasahat pilihan. Jesus manjung, ubege Jesus manjung, si balu manjung, masan silang ihuton ma, sa ihuton ku Jesus, sa ihuton ku Jesus, sa ihuton Don Jesus Tuhan Tu Getsemane audon, Tu Getsemane audon, Kamaru kelo Jesus, Mahiu Don Jesus Tuhan Saihut tono ku Jesus, Saihut tono ku Jesus, Saihut tono ku Jesus, Uihut ton Jesus Tuhan Idang sosonan Saihu tono ku Jesus, Saihu tono ku Jesus, Saihu tono ku Jesus, Uihu ton Jesus Tuhan Ubege Jesus manjung, ubege Jesus manjung, si balu manjung, korsan silang ihuton maham, saihu tono ku Jesus, Jong mahita. saihu tono ku Jesus, saihu tono ku Jesus, Ton Jesus Tuhan Tatangyak kon mapeliata tu debata, martangyang mahita. Ale debata amana mina di banua gijang, hodo haroroni saluhut silun leho nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus.
Hupasat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulo na rajaonmu. Dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tudim. Asalam hutada hami gudang ni silen lihon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mandok di tangyang hato patay. Alea manami na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangunduan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa dongan amar dosa tuhami. Unak kami togi untuk pangunjunan. Sian pangaku. Ai horona punah harajau. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dot holong ni rohani debata amata dohot parsauran itu di purbedi yama nambah dongani hamu saluhutna. Horas madihita, marsi jalangan mahita, dungi itor lau mahita meret tu joloni sopo godang aladong disi patu pauni huriata songon sagu-sagu dihita melihat ya mak